Lye, amito atit mere wek dano oniang anianga. Dano kimaro gire ni lyeye, lyeye. Lye pe obedo kom mon. Okay. Kong dano oniang. Ah, ingeyo mwoc pol kare lware yo i pen eh, dong ci dok kede piny piny kenyo dong pe dong pe kato mabor twal. Eh, Jami ne nwe tye kunu ah, pe Eh, aniang lamogi pingo waco ne. ayili ka mading. Eyo. Eh, kono ayili ka ma pe ngwinye. Eyo. I kin dano ka mo il in iguro cingi igure. Eh, lu- Lupalaro wa Eh. la- latic i kom la- gitic i kom mon mon rok. Eh, Eyo. lurom dok waco ngwok aye, ngwok pa labar. Eyo. Kimito maboco en ka ma cecek pe tiyo. Jo mukene wacci ni nongo myero in iket ka mo, iket mutwo ci dong iwoto nongo kome dong pece. Eh, nongo kome dong pece pece do. Eh, bot pa neyo babana wa ingu ye ageye. Eyo. Ka inyono yibe, Eyo. ka icot. Eyo. Eh. Bot wan jo okene iwinyo lye. Eh, iwinyo lye. Ento in ingeyo gin ma kilwongo ni lye? Eh, gin ma kilwongo ni lye-ni in ingeyo? Pe angeyo. Polle dano winyo ni lye, ento pe gingeyo ngo ma gilwongo ni lye. Ngo ma obedo lye? Eh, lye tye jamine tye pat mada ba. Lye, amito atit mere wek dano oniang anianga. Dano kimaro gire ni lye ye, lye ye. Lye pe obedo kom mon. Kong dano oniang, lye pe obedo kom mon. Lye tye gin mo ma tye ki i mon. En kati ma nongo olungo madit bino lilu calo latin. Ka en bino kati akata woko. Ka ca mukati woko, dako pe romo wa wot. Myero kong okur wanga en lye, gin ma gilwongo ni lye-ni odok cen. Dok pire kene bedo calo min ic. En aye kilwongo ni lye. Dano pe ngeyo lye. Dano acel acel pe gingeyo. Ento myero oniang maber ni lye tye kati i kom mon calo calo min ic, kit ma min ic kati-ni. Lye bene tye kati ma nongo oboko tang tang ma nongo kwar, nyulo kati mabor, rwede myero okur wange odok ka a. Ka peke i gak kenyo, bedo kumeno. Bedo bino calo two two kece nongo. Bino mere nongo tye lidagi dagi nen wai latin. Ento nongo okwar otul tul tul iwinyo ki dano wai lye obok. Nongo bino i kare ma nongo ngo ki kom mutimme? En bino pire kene. Gino mo en pe bino bene i caa me period ba. Ka i caa mo ngat a tye ki lye, lye bino ngol angola caane, bedo calo ngat a tye ki min ic. Ka ibicako wot me cito i coron, en to gibino cut. So lye tye caa mo ma en ka otamo ni ebin, ci to cako to nongo cako coli lakite, cako colo in lakite moni, ci en nongo tye ka nyulo bino. Ci dong rwedi ka niang kwongo cako dong take position. Pien ni kato kato ni nyul bino wa woko, ci nongo gare i nyime, nucune nongo tye woko, nucune tye iye. Ineno? Ci mono gin ene pud timme wa kit nini bene tye? Lye tye bot anyira mukene ma ma lye kete i komgi tye. Ineno? Lye tye. En gin ene kilwongo ni lye, ento dano tamo ni dong ka iwacci lye nongo kiyeto mere i kom mon-ni. Kiyeto en gin ca ma kati ki iye-ni. En aye kati ma nongo obok ma nongo kwar ting ting. Ineno wee? En eno. Okay. So in ma ceng jwi-ni itamo mere ni ka kiwacci lye nongo dong kiwaco leb marac tutwal nyo kitye ka yeto kom kom mon ka kenyo nongo pe tye kakare tutwal. Man ene ka ma nongo myero in iniang Tyen lok me Lakwed TV ni, Man pire tek ni ngec ma kama eni in inge. Ci dong bene an wa o i agikki i nino ma tin ni, in ma pud pe i subscribing Lakwed TV tim ber, videos madwong tye ka bino ci ka in i subscribing iketo lange eni bene ci weko nino ma lacen ka dok wan wakelo video manyen nino ducu nongo wan watye ka keto video ci ka waketo video manyen nyo manyen tye budonyo ni tap Goyo lang boti me poyo wi ni vidio manyen dong tye. Ci bed ngat acel i kin jo ma nongo ginongo ngec ma kama eni con con. An apwoyowu tutwal, Lujoka Malo.